nyobain menu baru Origin. Jadi ada menu minuman milk tea gitu dicampur obat batuk ibu dan anak. Hah, minuman dikasih obat batuk ibu dan anak seperti apa ya? Ya kayak gini nih tuh. Tuh bikin dulu tehnya. Ini lokasinya di Ambarukmo Plaza di lantai LG depannya Carrefour sana. Nah, proses pembuatannya itu seperti itu. Tadi udah dicampur-campur, barulah nih. Tuh obat batuknya tuh dikasih, ditaruh di situ dulu. Waduh, bisa bayangin nggak ya? Terus dikasih es batu, kasih milk tea-nya itu tadi, tambahin lagi sama sirup obat batuknya itu tadi. Bisa bayangin nggak? Kayak gimana ya rasanya ya? Yang jelas unik banget sih. Nih, lihat itu.